Үөһэ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгэр саҥа модельнай библиотека үлэҕэ киирдэ. Ааҕыы кулууба манна 1954 сыллаахтан үлэлиир. Бу тухары библиотека анал дьиэтэ-уота суох буолан нэһилиэк биир суолталаах кыһалҕата этэ. Күүтүүлээх саҥа эбийиэккэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгэр аан бастаан 1954 сыллаахха ааҕар балаҕан кулууп дьиэтигэр арыллыбыта. Бу кэм устата көһө сылдьан, араас тэрилтэлэринэн, дьиэлэринэн кыбыллан үлэлээбитэ. Онтон бу күннэргэ олохтоохтор өр кэтэспит, күүппүт саҥа модельнай библиотека дьиэтэ аанын нэлэччэрийдэ. Ааҕааччыбыт ахсаана 2 тыһыынча кэриҥэ. Онто кинигэбит уопсай фондун ахсаана буоллаҕына 10 тыһыынчаны арый кыайар кыайбат. Араас хаҥа литература биһиэхэ иһин тиһигин быспакка кэлэ турар. Бу централизованный библиотечный системаҕа киирэрбит быһыытынан кинигэбит онтон кэлэр. Саҥа ааҕар балаҕан сырдык аныгылыы моһуоннаах, ол курдук ааҕар саалалаах, абонемент оҕолорго анаммыт биэс тус туһунан хостордоох. Маны таһынан нэһилиэнньэ олоҕун кэпсиир хаартыскаларынан, ахтыыларынан тэриллибит түмэллээх. Оройуону, улууһу Саха сиригэр улахан биллиилээх учуонайдарбыт, суруйааччыларбыт, быраастарбыт олор тустарынан, кинилэр тустарынан ахтыыларын, кинигэлэрин хомуйабын. Ол туруоҕа. Бу үөрүүлээх күҥҥэ саамай элбэхтик сылдьар ааҕааччыларыгар нэһилиэк дьаһалтата бэйэтин сэмэй бэлэхтэрин туттартаата. Кинигэни оттон олох төрдүс бэһис кылаастан ааҕар буолтум. Тыгырыы курдук олох онто улаатаммаппын. Библиотекаҕа ыныраа центральныйга да сылдьар урут онтон бу биттэх чугас манна олорор буоламмын чугас библиотекаларынан табыранным куруук сылдьабын. Уонна бу хабыс саҥа үчүгэй дьиэ тутуллубутунан оттон наһаа үчүгэй кэҥээтэ уонна өссө тупсан иһиэ буолла бу бачча кэҥээбиччэ өссө эбиллэн иһиэ буолла. Онтон туһунан саҥа дьиэлэммит библиотека үлэһиттэрэ өссө элбэх саҥа кинигэлэрдээх, ааҕааччылардаах буолан үлэбит өссө тэтимирэ дэһэллэр. Александра Григорьева, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ Үөһээ Бүлүү.